Magistra Gemma, quid vales hodie? Va bene. Carole, estne novus liber? Sic est. Pi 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 pi. Vai che pu. Quod sunt hic? Desk. Sunt decies centum. Unum, duo, tria, quattro, cinque, sex. Desk. Sunt mille. Mille? Quid edis? Christulum. Tu quid edis? Nihil. Edis. Ego nihil edo. Ut nunc. Serius. Porta sedam unum crustulum serius. Salvo plurimum melia. Omnia liquen. Omnia bene. Plus minus. Si, quid est. Nescio quid est hic? Ubi. Est divisio. Recte?